Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззадгыло. Агаз ахәԥса еиҳа имаҷхеит, иара ахаҭабзиара зеиԥшроу, насгьы ахәԥса ашьақәыргылара шымҩаԥысуа ҳҭыхратә гәыԥ рынҵамҭаҿ. Иван Папаски ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит аиԥылара, уи иалахәыз алацәажәеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аҟәа иҟоу Москва аҩнаҟны афильм «Поиск» заатәи аԥхьарбара мҩаԥысит. Афильм аҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан хабарда ибжьазыз рҭынхацәа ишрыԥшаауа иазкуп. Ԥынчкәынмза 10 рзы иазгәарҭоит ауаҩы изинқәа рыхьчара амш. 1948 шықәса рзы Еидану Милаҭқәа Реиҿкаара Ассамблеиа Хадаҿы ирыдыркылеит ауаҩы изинқәа рзы адекларациа. Уи адокумент аҿы ианыԥшуан ауаҩытәыҩса иныҟәиго адин, ибызшәа, дарбан милаҭзаалак еилых ҟамҵакәа рзинқәа рыхьчара. Аҟәа Зураб Ачба ихьӡ зху адунеиқәымчрада ацентр аҿы астолгьежь мҩаԥган. Уи иалахәыз алацәажәеит ҳтәылаҿы ауаҩы зинла дахьынӡахьчоу. Москва имҩаԥысит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи Урыстәыла аҵарадырра академиа ахада Ольга Васильеваи уи лхаҭыԥуаҩ Геннади Онищенкои реиԥылара. Дара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩуеит. Абри атәы аанацҳауеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра апресс-маҵзура. Аиԥылараҿы иқәшаҳаҭхеит Аԥсны аҵаратә система аҭҵаарадырратәи, аметодикатәи, аексперименталтәи рхырхарҭақәа рҿы Урыстәыла аҵарадырра академиа алахәхаразы. Иара убас Инал Габлиа Москва иҟазаара иалагӡаны иара аҵара ахьиҵоз Москватәи ашкол даҭааит. Уаҟа ашкол адиректор, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Ольга Кругловаи ирҵаҩцәеи реиԥылара мҩаԥысит. Инал Габлиа ашкол аҩныҵҟа аекскурсиа изымҩаԥыргеит, идырбеит амедицинатәи, анџьныртәи апрофильтә классқәа. Аԥхьаҟа гәҭакыс имоуп ҳашколқәа рҿы ас еиԥш иҟоу аклассқәа раартра. Уажәы ишәыдаагалоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә хҳәаа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи, Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны, Гал ақалақь аҟны инхоз 1968 шықәса рзы ииз Езугба Ҭемураз Климент-иԥа иҟны илыргеит хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар. Амилициа аусзуҩцәа аус здырулоз аоперативтә информациа агәаҭараан аушьҭра-гәаҭаратә ҭыԥ Егры Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаа данахысуаз аамҭазы дааныркылеит Ҭемураз Езугба. Хаҭала иеимдараан иаанкылаз идбалан арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Ишьақәыргылан, ари арҩашьыгатә маҭәашьар атәылауаҩ Езугба Қырҭтәыла Жәыргьыҭ ақалақь аҟны ишааихәаз, анаҩс закәан шьаҭада Аԥсны аҵакырахь ишалеигалаз, уа дагьаанкылан. Ҭемураз Езугба ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷи, апункт В ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷи рыла иарбоу ацәгьоурақәа идыԥхьаӡалоуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, алагаҩагара амазаара афакт азы Очамчыра араион Маркул ақыҭан инхоз 1984 шықәса рзы ииз Кәакәасқьыр Рамаз Родик-иԥа иганахьала ашьаус хацыркуп. Иара даанкылан аҳәынҭавтоинспекциа аԥыԥшратә ҭыԥ Бамбора аҟны, хаҭала иеимдараан атәылауаҩ Кәакәасқьыр идырбалеит, иагьылыргеит арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан инхоз 1968 шықәса рзы ииз Хәпориа Робик Дмитри-иԥа иҟны илыргеит хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан Аҟәа ақалақь Гәлиа ихьӡ зху амҩаҟны. 58 грамм рҟынӡа арҩашьыга марихуана иаанкылаз иаахәаны иҵәахны иман асаркьалых абанка иҭаԥсаны имаҭәақәа ирылаҵаны, амилициа аусзуҩцәа идырбалаанӡа. Ари афакт азы атәылауаҩ Хәпориа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Хьырхәрас арбаандаҩра изалхуп 1996 шықәса рзы ииз Мқәаб Инал Дмитри-иԥа. Уи идыԥхьаӡалоуп изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, алагаҩагара, амазаара, аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан, Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыра адгьыл ахь закәаншьҭада аҭагалара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа атәылауаҩ Амқәаб дааныркылеит аҳаӡылхра хылаԥшратә зона аушьҭра-гәаҭаратә ҭыԥ Ԥсоу данахыс аамҭазы ирымаз аоперативтә информациа анагӡараан. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан идырбалеит хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар метамфетамин. Инал Мқәаб иганахьала, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷи, апункт А аҩбатәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷи актәи азгәаҭеи рыла ашьаус хацыркуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алинеитә усбарҭа атранспорт аҟны аусҭҵаара агәыԥ. Ԥхынҷкәынумза аказы аминистрцәа реилазаараҿы ишьақәырӷәӷәан агаз ахәԥса ҿыц. Аӡын аамҭазы ауааԥсыра рхы иадырхәо акы акәны иҟоуп иара. Абаллон ахәԥса иартәоит 1100 мааҭк. Иара ахаҭабзиара зеиԥшроу, ауааԥсыра рхы иахьынӡадырхәо, насгьы ахәԥса ашьақәыргылара шымҩаԥысуа аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ анаплакы Аҟәа газ иаҭааит. Шәахәаԥш урҭ иаздырхиаз анҵамҭа. Есышьыжьымҭан агаз ныҟәызго амашьынақәа абаллонқәа рықәҵаны абазақәа рымҩаду аҿы игылоуп. Анаҩс урҭ рныҟәцаҩцәа агаз рҭахуп ҳәа адырра ахьроуа аҭыԥ ахь ауааԥсыра ирызнаргоит. Убри иаан иҳәатәуп агаз ахәԥса ишацлаз. 700 мааҭ иаԥсаз 1100 мааҭк иаԥсоуп. Аҟәагаз аусзуҩцәа ирҳәоит, мышкы иалагӡан 10 баллонк рҭир шралшо, иҟоуп ианеиҳаугьы. Ҳара ԥшь-машьынак ҳауп абри араион ақалақь аҩныҵҟа. Аԥшь-машьынагьы аус аауеит иԥымгӡакәа. Аҭел иаҳзасыр, инаагоит, ираҳҭоит, ҳус убриоуп ҳазҿу. Иахьа иҟалоит 15 ргар ауеит, иахьа 20 ргар ауеит, хәба рыда анырымгогьы ауп ҽнак. Есқьынгьы еиԥшӡам. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә былтәы еилахәыра аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Витали Корсанти иҳәоит, агаз абаллонқәа 2014 шықәса раахижьҭеи ишрымԥсахыц, аԥхьаҟа уи гәҭакыс ишрымоу. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿыԥшны иаҳҳәозар, аҵыхәтәантәи аамҭазы агаз ахархәара еиҳа имаҷхеит, иҟоуп агәаанагара уи зыхҟьо ахәԥса иахьацлаз ауп ҳәа. Да, был спрос, да, на газ, но резко упал. Вот у нас с января, если взять, провести анализ аналитический, то где-то упал на процентов 25-30 спрос на газ. В сравнении с прошлыми годами потребление газа было в месяц где-то в порядке 150-200 тонн. Да. Сегодня мы еле-еле потребляем до 150 тонн. Еле-еле. Это и то сейчас под Новый год, под какие-то праздники могут, а так в обычном режиме. Ашәахьеи аԥшьашеи агаз абаллонқәа рырҭәразы аамҭа азылхуп. Анаҩс амашьына рныҟәцаҩцәа ҩаԥхьа ауааԥсыра рымаҵура иналагоит. Абри ахы иахо бжьысуеит. Абри ианабжьыслак, нас иҳаманы ҳцо. Уи ара отметка ҟаҳҵоит, амел ҳамоуп. Амни ҭоуп амел, абри ианаҳҵоит брак ҳәа. Нас ираҳҭоит уа. Уи ианраҳҭалак, дара иамырхуеит, абри иахырхуеит, иаадырҳәуеит, агьцаӡам. Иахьазы агаз зҭоу абаллон аҩны инаган 1100 мааҭк аԥара иаԥсоуп, аха уи ахә иҵегьы иацлар алшоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит аиԥылара. Уи иалахәыз алацәажәеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аибарххара азҵаарақәа ҳрылацәажәаны гәаанагарак ҳазааирц азоуп аиԥылара ашҟа ҳзааиз, лҳәеит уи аиҿкааҩ, ажурналист, апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа. Иахьа ҳаиқәшәара рхы аладырхәит ҳарҭ ҳаилазаараҟны ирдыруа ауааԥсыра, еиҳараӡак ҳхәышҭааратә музеиқәа рхадараҟны иҟоу, аха еиҳараӡак арҵаҩцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа, иара убас ашкол арҵаҩцәа. Ажәахәҟаҵаҩ иазгәалҭеит зегьы ишаҳҭаху ареспублика аҩныҵҟа аҭагылазаашьа ҭышәынтәаланы иҟаларц, убри азы иаҭахуп ахшыҩ еилаҵара, аилацәажәара, анаҩс гәаанагарак азнеира. Ҳа ҳиаҳәшьцәоуп, ҳа ҳанацәоуп, ҳара иаҳҭахуп аиҿагыларак ыҟазар, еилибамкаарак ыҟазар, абри ҩыџьа уашьцәа анеисуа, мамзаргьы ажәа анеимаркуа, аԥҳәызба аиаҳәшьа, ан, лкасы аалхыхны рыгәҭа инышьҭаҵан, иахьанахыс шәара шәеисра абра иаанкылатәуп, абра ҳәа абас, жәытәнатә аахыс ҳара ишҳамаз еиԥш, иҳалшозар, абзиа ажәа бжьҳәаны, аинраалареи аизыразреи ахь ҳаиасырц ҳҭахуп. Ҟалеит аҳәынҵәеиқәҭәара, аибацәымӷра, аиҵашьыцра, аиԥырхагахара, аибаԥҟара, аицәҳара, аизара, мчлахҳәара, аиҿахысра, ақәымчра, ажәа ҿахҵәара, аизымӡырҩра, агәреибамгара. Иҳалшома, иаҳзыҟаҵома шьаҿақәак абарҭ ажәақәа рхаҭыԥан ицәырҵырц абас еиԥш ҳаилазаараҟны аизыразра, арыцҳаибашьара, аидгылара, аамсҭашәара, абжьаҟазара, агзаара, аихаҵгылара, аилибакаара, апату еиқәҵара, аилабжьара? Ари аиԥылара иалахәыз убасгьы иазгәарҭеит ҳаҩныҵҟатәи аимак-аиҿак анаҩс ҳхатәы аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи азҿлымҳара ҷыда шаҭатәу. Азҵаара иқәшәыргылаз даара ихадоуп. Иахьа убас ашәарҭа ҳҭагылеит, ҳаҟазаареи ҳаҟамзаареи аамҭа ааины иҟоуп. Ус ҳгәы иаанагон, аибашьра акәын, ҳахьӡгьы ҳахьымӡӷгьы уа иацуп ҳәа, аха уажәтәи излаҳбо ала, даара иакәым ала ашәарҭа дуӡӡа ҳҭагылеит. Сара сызлахәаԥшуа ала, абарҭ зегь зыхҟьо, ҩ-бызшәак еивыргыланы, ҩ-бызшәак рыла ҳара ҳбызшәа хәыҷык инаскьаганы, даҽакала ҳалаҽырбо ҳаналага, збызшәа ҳҳәоз ихныҟәгашьа еиԥш, ҳаргьы ҳхныҟәо ҳгәы ҳалагеит. Излацәажәоз азҵааразы аиԥылара иалахәыз зегьы ргәаанагарақәа еибырҳәеит, иазгәарҭеит аиқәымчреи аӷыӷеибагареи аганахь иааныжьны, иҳамоу ахақәиҭреи ахьыԥшымреи реиқәырхара ҳәоуеиқәшәала азнеира аҭахны ишыҟоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыԥсҭазаара далҵит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикеи аԥсихологиеи ркафедра аиҳабы, апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент, Аԥсны иреиҳау ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Нанулиа Тонта-иԥҳа Лакашьиа. Лара Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра даветерануп. Хатә гәаԥхарала еибашьуаз реидгыла амедал ланашьоуп. Апедагогикатә факультет аҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ҭынчроуп. Нанулиа Лакашьиа акыр шықәса аус лыцызухьаз лколлегацәа ирцәыуадаҩуп ираҳаз ажәабжь ахаҵара. Лусурҭатә ҭыԥ аҿы уаҳа даҳбом, лыҟамзаара хьааҳгоит ҳәа азгәалҭеит апедагогикатә факультет адекан Людмила Бениаԥҳа. Больно даже думать об этом, что Наны уже нет с нами, что она больше сюда не придёт. Очень больно, очень рано она ушла, очень неожиданно. Столько было интересных задумок она поднималась, мы решали. С нового учебного семестра подвела она нас очень, очень больно. Она хороший специалист, очень такой хороший руководитель, добрая, отзывчивая, внимательная. Всё в ней было хорошо, только жизнь короткая. Месяц тому назад было всё очень хорошо. Ничего не предвещало такой беды, и вдруг раз — и Наны нет. Нанулиа Лакашьиа лҩызцәа ирцәыцәгьан еснагь рааигәа иҟаз, жәа ҟәышла имҩақәызҵоз, ииасхьоу аамҭала лыхцәажәара. Аӷьараҳәа иҳалагылаз аҩыза дҳацәцеит, уи аҳәара са сзын даараӡа ицәгьоуп. Уи ҳгәы иҭамкәа, ҳхы иҭамкәа, ҳақәымгәыӷӡо, абри лҩыза ауаҩы лаша, абри лҩыза ауаҩы бзиа, абри лҩыза аспециалист, ҳара иахьа 20 шықәсала, 40 шықәсала ари леиԥш азыҟаҵара змоу ҳуниверситет иагхаз лзы аҳәара цәгьоуп. Ҳгәалашәараҿы даанхоит, дыԥхаӡа, дгәырӷьо, дыччо, ллаф, лара лыбзиара зегьы ҳара зегьы ҳзаалыжьит. Апедагогикеи аԥсихологиеи ркафедра алаборант еиҳабы Сабина Барзаниаԥҳа Нана Лакашьиа акыр дылзааигәан. Лыҟамзаара иаразнак иаҳныԥшит, иарӷьажәҩаны иҳавагылаз иаамҭанымкәа дҳаԥхеит ҳәа азгәалҭеит Сабина. Дшыџьбараз еиԥш, убас гәыкала астудентцәа зегьы даҳзыҟан. Аӡә иеиԥш даара, анык леиԥш дҳашьҭан. Зегьы, иаҳараӡак дзахӡыӡаауаз абри аҿар аамҭа зеиԥшроу жәбоит лҳәеит. Аамҭа шәамыхәаԥшкәан, аҿар ԥхьаҟа шәцалароуп. Шәнапы злаку аусураҿы сара изласылшо ала сшәывагылоуп, жәлари сареи аус еицура ҳаҿын, ашәахьа аҽны иаҳа исымоуп аԥышәара. Даараӡа исцәуадаҩуп, аиаша шәасҳәап. Нанули Лакашьиа 40 шықәса инареиҳаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аус лухьан. Лара дравторуп 25 инарзынаԥшуа аҭҵаарадырра-методикатә усумҭақәа. Урҭ еиҳарак зызкыз аԥсуа милаҭ педагогика аҷыдарақәеи атрадициақәеи роуп. Лара адиссертациақәа зыхьчоз рхеилак аҟны аҵарауаҩ маӡаныҟәгаҩс дыҟан. Аҵарауаҩ лааԥсареи ллагалеи рацәоуп аԥсуа рҵаҩцәа апатриотизми рзанааҭтә ус агәыбылреи дыркра аус аҟны. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорати апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи, арҵаҩцәеи астудентцәеи гәалсра дула ирыдышшылоит Нанули Лакашьиа лыуацәеи лҭынхацәеи. Аҵарауаҩ, арҵаҩы Нанули Тонта-иԥҳа лгәалашәара лаша лааӡамҭацәеи лколлегацәеи дыздыруаз зегьы ргәаҵаҿы наӡаӡа иаанхоит. Иара убас Аахыҵ Уаԥстәыла ахатә гәаԥхарала иаанеибашьуаз реидгыла ахьӡала ирыдышшылоит Нанули Лакашьиа лҭаацәа. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аҟәа иҟоу Москва аҩнаҟны афильм «Поиск» заатәи аԥхьарбара мҩаԥысит. Афильм аҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан хабарда ибжьаӡыз рҭынхацәа ишырыԥшаауа арԥшуп. Апроект ҳреспублика атәылахьчара аминистрреи ахәаахәҭра агылхратә палатеи Москва анапхгареи рыцхыраарала еиҿкаауп. Афильм арежиссиор, асценарист Дмитри Статинов иоуп. Апроект ахьӡ архынҳәра анапхгаҩы Григори Скворцов. Апроект ахьӡ архынҳәра Аԥсны 2016 шықәса раахижьҭеи имҩаԥысуеит. Уи хықәкы хадас иамоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахази хабарда ибжьаӡызи ргәалашәара аиқәырхара. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ауп «Поиск» захьӡу адокументалтә фильм шҭыхыз. Поскольку Абхазия сильно пострадала во время абхазо-грузинской войны, никаких архивов и баз данных по прописке нет. Мы вынуждены искать родных только путём ручного поиска в городе или в деревне. Вот это хорошо показано в фильме. Но главное, что мы хотели показать, что Абхазия высокодуховная, культурная страна, в которой чтят и сохраняют традиции. Фильм сложный, высокопрофессиональный, его бюджет почти 700 тысяч рублей, потому что в этот раз мы решили сделать фильм таким, который можно будет показать на кинофестивалях или телеканалах за пределами Абхазии. Апроект иалахәуп Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш-артә акомандатә ҵараиурҭа акурсантцәа. Адокументалтә фильм ахронометраж 45 минуҭ ыҟоуп. Рдокументқәа иузеилымкаауа апочеркқәа даара ицәгьоуп излаҩу ала, ҳара аԥхьа иаҳзеилкаауамызт, ауадаҩрақәа даара иаҵан, аха нас иҳаԥшааит аурыс архивқәа, технологиала, ишԥашәасҳәари, еиҳа еилырганы иахьҩу, дара электронный вид ҟарҵеит, уахьынтәи еиҳа иаҳзымариоуп аԥшаара, рыхьӡ, рыжәлақәа иахьжу, нас ара Аԥсны иахьжу аҭаацәа радресқәа ҳарҭоит, еиқәшәақәа гәаҳҭоит, уахь выезд ҟаҳҵоит, араионқәа, иахьынхо аҭыԥ рыҩны ҳнеиуеит, иҭаҳҵаауеит, иахьеиқәшәақәа еиҿҳарԥшуеит, рыхьӡ, рыжәла, нас иҟоуп дара анемеццәа инырҩуаз нбанк-ҩынбанк рыла агхақәа ҟарҵозгьы, урҭгьы иҭаҳҵаауеит, ан лыхьӡ ахьаноуп, иаҳәшьа лыхьӡ ахьаноуп, еиқәшәоума, еиқәымшәоума. Апроект мҩаԥысуеижьҭеи 139 ҭаацәара ԥшаан, даҽа 500-ҩык рзы аԥшаарақәа цоит. Еиҳараӡак рыхьӡ, рыжәла мацара акәын иахьаныз, ақыҭа, араион мацара акәын иахьаныз, адресла ианӡамызт. Уи аҟынтәи ҭӡыцыԥхьаӡа инеиуан, иҭырҵаауан, ирдыруазар ари ажәла, ираҳахьазар, иахьынхо аҭыԥ рдыруазар, ианеилыркаалак ашьҭахь иаҳа-иаҳа иазааигәахон, аҭаацәа рҿы инеиуан, нас урҭ дара ирымақәоу рдокументқәагь цәырыргоит, ирымазар. Иҟан џьара зынӡа дыԥсит ҳәа адокументқәа ҳара иҳаман ҳахьнеиуаз, дара дгьежьны дшааз, уи нахыс аҭаацәара дшалалаз, иҟоуп уҩыза ҩба-ахԥа аҭӡы. Афильм «Поиск» аԥхьарбара азгәаҭоуп ажьырныҳәа анҵәамҭазы Москва, анаҩс акультуратә усмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара азин аныҟалалак Аԥсны. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәатәи ашықәсазы аҵыхәтәантәи афбатәи аномер ажурнал «Алашара» ҭыҵит. Уи аатуеит Аԥсны жәлар рпоет Витали Амаршьан иажәеинраалақәа рыла. Апоет диижьҭеи сынтәа 80 шықәса ҵит. Ашәҟәыҩҩы, адраматург Анзор Мықәба 75 шықәса ихыҵит. Ажурнал аҿы иануп идрама ҿыц «Асамарқьал анцәырҵыз». Ажурнал апоезиа аҟәшаҿы иануп Сарион Ҭаркьыли, Сергеи Агындиеи, Заира Ҭҳаицықәи ражәеинраалақәа. Аиҭага аҟәшаҿы ажурнал аҟны иуԥылоит Александр Грибоедов ипиеса «Зыхшыҩ зызкыз». дызрыцҳарахаз. Уи аԥсшәахь еиҭеигеит апоет Геннади Аламиа. Иара убас араҟа иуԥылоит Дмитри Мизуглини Артур Кенчешаови ражәеинраалақәа. Урҭ аԥсшәахь еиҭаркит Валери Касланӡии Владимир Занҭариеи. Ажурнал акритикеи алитературатә ҭҵаареи рыҟәшаҿы афбатәи аномер аҟны ианылеит Чалуа Инал-иԥеи Зураб Џьапуи, Руслан Қапбеи, Алықьса Касланӡиеи, Анатоли Лагәлааи, Валентин Коӷониеи русумҭақәа. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз. Амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 7-12, ҽынла 14-19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.